Oke guys, sekarang gue balik lagi di salah satu rumah sakit terbengkalai yang ada di Jawa Timur cuy. Namanya Rumah Sakit Kertosono. Bukan lagi geng, kawan girl, thank you. Berkah selalu murah rezekinya, alhamdulillah. Nyamannya bukan main guys. Karpet merah sudah digelar cuy. Itu tandanya Presiden Goib tidak boleh kena mental teman-teman ya. Oke, kita lanjutin teman-teman. Sekarang gue lagi berada di salah satu rumah sakit Kertosono. Salah satu rumah sakit yang terkenal angker yang ada di daerah Jawa Timur cuy. Dan konon katanya rumah sakit ini udah terbengkalai kurang lebih belasan tahun cuy. Dan lo tahu sendirilah, lo gak usah nanya-nanya mitos tentang keberadaan rumah sakit men. Karena di rumah sakit itu kalian udah jelas lah, udah tahu lah bagaimana keangkeran rumah sakit teman-teman ya. Dan ada cerita menarik di sini, gue gak pernah bosan ceritain ke kalian. Pernah terjadi satu keluarga dirawat di sini, padahal rumah sakit ini sudah terbengkalai teman-teman ya. Oke lah, sekarang gue bakalan maju ke salah satu ruangan operasi men. Yang konon katanya ruangan operasi ini terkenal angker di sini cuy. Halo? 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadamul hadam ya hadamul ruh. Ya hadamul jin ya hadamul jasad. Ya rijalul goib. Khususan buat semua penunggu yang ada di sini. Kuntilanak, pocong, genderuwo, suster ngesot, suster ngepot, mau apapun itu, raja jin, raja iblis, silakan tunjukkan eksistensi kalian melalui apapun itu. Hadir, nampak, wujud kalian. Oke men, suasana masih hening. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wak ngobor wak. Oke bentar. Kakak Roto thank you, Kak Cancer thank you, berkah selalu. Murah rezekinya alhamdulillah. Nyamannya bukan main guys. Oke lah, kita langsung ke ruangan operasi aja ya guys. Kita nggak usah lihat kiri kanan dulu, kita fokus ke ruangan operasi. Dimana ruangan ini yang kemarin gua tersungkur men. Oh my god. Tepat di depan gua, kalian bisa baca itu ruangan operasi teman-teman ya. Bang Singklok thank you, Kak Putra thank you guys. Gila men, dada gua udah mulai dagdikdugser men. Dada gua udah mulai dagdikdugser, tapi gua harus tetap stay fokus di sini cuy supaya tidak terjadi hal-hal seperti kemarin teman-teman ya. Kang Cynthia thank you, Kak Gender thank you. Kang Bang Singklok berkah selalu murah rezekinya alhamdulillah. Nyamannya bukan main Bang Singklok, tapi suasana di sini belum begitu nyaman Babang. Oke men, di sini udah mulai ada kayak bau-bau wangi-wangian teman-teman ya. Ini kayaknya bau wangi yang dibawa sama Bapak Kok Kang. Ini kayaknya bau wangi-wangi yang dibawa sama Bapak Kok Kang. Ini mah temannya Bapak Kok cuy. Nyikun ini mah. Nyikun temannya Bapak Kok cu. Biarin aja lah, gua mah nggak takut men. Pokoknya mah nampak kita kejar ya, nggak usah mundur-mundur cuy ya. Ini dia men, ada bacaannya ruangan operasi guys. Ruangan operasi men, yang terkenal angker cuy. Dan tepat jam 11 gua memasukin ruangan ini guys. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sekali lagi buat semua penunggu yang ada di sini. Kuntilanak, pocong, genderuwo, sosok jin apapun penunggu tempat ini. Raja jin, raja iblis, raja siluman, silakan tunjukkan eksistensi kalian melalui apapun itu. Dan jikalau memang kalian tidak bisa nampak dan tidak bisa wujud, silakan bawa gua ke alam kalian. Oke, sekarang gue coba masuk men. Kemarin gue di sini kayak ngelihat kursi roda. Kursi rodanya ini kayaknya bro, bentar. Kayak ada bayangan hitam di kaca men. Bener nggak sih bro? Gue kayak ngelihat ada bayangan hitam di kaca men. Hah? Gue kayak ngelihat ada bayangan hitam di kaca cu. Woi, jangan cuman bayangan doang lah. Gue kagak takut sama bayang-bayang gelap kalian guys. Coba tunjukkan muka terburuk kalian gitu. Bener gak sih men? Atau gue yang ngehalu di sini guys? Gue kayak ngelihat ada bayangan hitam di sini. Serepet. Dan di sini men, nih ya, kalian tandain nih guys. Kalian tandain ya. Di sini kosong men. Kita coba cek ke arah dalam ya.
Ngobor wak bentar, slow men. Ini gua baru masuk jam 11 cuy. Nanti mode redup kita mainin guys. Nah, tadi kayak ngelihat dari arah sini men. Berarti dia cuman ada di sebelah sini guys. Ya. Siapa? Siapa kau? Jangan cuman bayangan doang kau. Gua nggak takut sama bayangan kalian. Gua di sini kayak ngelihat bayangan, cu. Gua di sini kayak ngelihat bayangan. Aduh, kaki gua kayak ada yang nempel, cu. Ini wah parah nih guys. Kaki gua udah kayak ada yang megang-megang, teman-teman. Aduh, jangan pegang-pegang ya. Jangan pegang-pegang karena saya tidak tegang kalau dipegang doang ya. Jangan pegang-pegang kau. Kalau berani bawa gua ke alam kalian. Nih, udah gua ludahin guys. Udah gua ludahin teman-teman ya. Mudah-mudahan mereka nanti itu marah lah ya. Marah karena gua ludahin guys. Oh my god. Halo? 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 Siapa? Oh shit man. Ruangan ini udah mulai mengerikan cuy. Ruangan ini kok udah mulai mengerikan gini ya? Halo? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sekali lagi di ruangan operasi ini gua Wahendrik menantang kalian buat bereksistensi lebih gila lagi. Ya Badar, ya Badi, ya Maiti, ya Batinu, hadir, nampak, wujud kau. Oke, gebrak bumi 3 kali udah keluar men. Jikalau memang makhluk-makhluk goib, jikalau memang makhluk-makhluk gak punya akhlak ada di sini, silakan bawa gua ke alam kalian. Gua udah ngerasain bahwa kalian ini ada di sini. Gua udah ngerasain bahwa anjing. Kang enak aja. Hah? Kang? Apa yang terbang, cu? Pocong terbang. Gua jadi inget kemarin gua terlentang tidur, men. Gua jadi inget. Bentar, Kang. Ini parah nih, Kang. Ini parah, Kang. Gua jadi inget kemarin gua terbang dipocongin, Kang. Bentar gua cek dulu, teman-teman ya. Ini tembok guys. Ini cuman tembok doang teman-teman. Kak Ardi thank you, Kak Mel thank you. Ini tembok cuy. Oh, jikalau memang lo ini tadi kayak terbang cuy. Bener nggak sih men? Gue jadi inget jangan-jangan pocong jin korin lagi keluar men. Oh my god, no. Di belakang tadi di belakang ada apa cuy? What? Halo? Oh man. Pala pocong, Kang. Kepala pocong, Kang, kepala pocong, Kang. Bentar, cu. Iya, gua samperin, Kang. Tadi apakah yang terbang di sini ya, guys ya? 360 bentar, cu. Sumpah men, tadi gua kayak ngelihat ada pala pocong di sini men. Gua kayak ngelihat ada pala pocong di sini men ya. Gua kayak ngelihat ada pala pocong di sini guys.
Bener nggak? Cuman pala pocong doang temen-temen. Gak takut. Gak takut gua sama kepala pocong. Gua pengen kepala buntung yang terbang ngehantam muka gua gitu ya. Gua pengen kepala buntung yang terbang ngehantam ke kepala gua, itu lebih keren, itu lebih asik. Cuman pocong nengok di sini. Cuman kepala pocong nengok di sini cuy. 360 is okay. Is okay, gua pakai 360 gua ya. Sebelum gua ke arah selanjutnya, kita coba 360 dulu guys. Oke, kita coba 360 dulu teman-teman ya. Bentar, ini jadi dua kamera soalnya guys. Oke guys. Nina Bobo, oh Nina Bobo, ludah lu banyak amat Wak. Hey guys, kau tahu katanya pocong itu pocong kunti bagus ya singa cuk. Aing kaget, astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Mu'min. Kakak astagfirullahaladzim, kakak pocong singa kucing. Pocong singa kucing, astagfirullahaladzim, gua kaget ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin. Kak Leni, kawan girl, thank you, berkah selalu, murah rezekinya, alhamdulillah, nyamannya bukan main guys. Oke teman-teman, gua lanjut ya guys, jangan ngagetin kayak gitulah kak, gak lucu kak. Jangan ngagetin kayak gitulah kak, gak lucu lah kalah. Iya, bentar, itu nggak lucu cuy. Gua lagi fokus ke pocong yang muncul anak singa sama singanya guys. Bentar, kita fokus 360 lagi teman-teman. Sorry ya kalau teman-teman di TEH kurang nyaman sama suara saya ya guys ya, karena saya kayak gini teman-teman ya. Nina Bobo, oh Nina Bobo. Kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Nina Bobo, oh Nina Bobo. Hey, ada suara ketawa cuy. Udah mulai ada suara ketawa cuy. Oke, ini yang gua mau. Suara ketawa, eksistensi yang gila, ini yang gua mau ini. Bukan cuma diam-diam aja lu. Pantang pulang sebelum tumbang. Presiden goib nih bos, senggol dong. Kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Kayak ada putih-putih belakang gua, ngehalu kayaknya cuy. Ini gua tadi anjing. Astagfirullahaladzim. Sorry men, keluar kata anjing gua cuy, sorry ya. Ini gua nggak bisa ngejar karena kamera ada di belakang gua teman-teman ya. Cuman kayak suster itu cuy, suster ngesot, suster kepot, gak takut cok. Bentar ya guys, yang penting gua nggak lari, gua tetap stay. Bentar, gua balik dulu kameranya teman-teman ya. Gua coba balik kamera ya guys ya, bentar. Tadi di sebelah sana kayak ada suster kepot teman-teman ya. Ini terlalu terang kayaknya guys ya. Kita coba main redup. Nah, hei, halo, gila men, kayak ada yang lewat di sini cuy. Lo dengar? Ada suara ketawa. Kayak ada yang lebat di sini teman-teman, barusan hitam. Jangan cuman sekelebatan doang. Halo? Jangan cuman sekelebatan doang. Kalau memang kalian ada di sini, gue udah pakai senter redup gue, silakan.
tunjukkan eksistensi kalian melalui apapun itu. Hadir, nampak, wujud. Ini kayaknya bekas keran, gak tahu bekas keran apaan teman-teman ya. Kayaknya bekas keran orang meninggal gitu ya. Bodoh. Kayaknya bekas keran orang meninggal gitu ya. Astagfirullahaladzim. Hilang cuk. Woi. Oh my god. Hilang cuk. Astagfirullahaladzim. Kemana dia? Siapa? Gila men, udah mulai eksis men. Siapa kau? Langsung apa itu? Apa itu cuk? Apa itu? Apa itu cuk? Gila cuy. Gila. Anjing, itu apaan cuk? Gua lagi lihat kursi roda, tiba-tiba ada yang ngelebat gak punya ahlak, gak jelas anjir. Apa itu? Apa itu teman-teman? Orang. Lo kira orang, gua samperin kagak ada cuk. Lo ngadi-ngadi cuk. Ini nih, gua tadi lagi fokus ke kursi roda ini cuy. Gua dikejutkan sama. Simpen ke arah sini ya. Lo mau gua dudukin ini. Gua mau dudukin gitu ya. Mau gua dudukin ini guys. Nggak ada apa-apanya cuy. Cuman kursi roda doang ini teman-teman. Cuman kursi roda doang guys. Astagfirullahaladzim. Pocong Kang. Astagfirullahaladzim Kang. Anjir, gila cu. Udah mulai eksis gila. Ini parah ini coy. Ini udah aneh-aneh yang muncul di rumah sakit ini teman-teman. Udah mulai aneh-aneh Kang, coba full tensi Kang. Ini udah mulai aneh-aneh Kang yang muncul di sini Kang. Tadi gua kayak ngeliat ada yang lagi berdiri kayak pocong Kang di sini Kang, bener gak sih Kang? Pocong Kang. Oh my god. Duduk. Lo mau dudukin ini? Udah guys. Aduh, kok juga. Tadi gua bener gak? Tadi gua kayak ngeliat pocong di sini teman-teman ya. Gua kayak ngeliat pocong di sini, buat pocong kuntilanak, mau apapun itu, mau sosok kalian kayak kura-kura ninja, mau sosok kalian kayak apapun, silakan muncul di sini. Sekali lagi gua Henry gak takut sedikit pun sama kalian ya, sorry men. Gak ada ceritanya Presiden Goib takut sama hantu guys. Gak ada ceritanya Presiden Goib takut sama hantu teman-teman ya. Oke, pocong doang di sini guys. Ini gua malah jadi ngehalu sama kursi roda ini guys. Gua jadi menghalu sama kursi roda ini teman-teman ya. Kita coba keluarin aja lah ya kursi rodanya ya. Aing jadi banyak ngehalu ke kursi roda ini guys. Mana yang pengen pakai lilin? Coba kalian typing pakai lilin guys. Coba kalian typing pakai lilin guys. Tembus tembok anjir. Dilarang merokok. Halo. Tenang Wak, tenang. Iya gua tenang guys. Ini gua masih ada di dalam ya teman-teman ya. Itu apa?
Gila. Kang, ini suasana ruangan operasi udah mulai nggak kondusif, Kang. Suasana ruangan operasi udah mulai nggak kondusif, Kang. Suasana ruangan operasi udah mulai nggak kondusif, Kang. Oke, men. Gue coba samperin lagi ke sana. Ini masih nutup loh, guys. Ini masih nutup loh, teman-teman. Dan gue udah ngedenger suara ketrok. Woi, siapa? Ini cocok 360, men. Cocok men. Bentar, gua coba pakai 360. Apakah mau pakai mode selangkangan, guys? Apakah mau pakai mode selangkangan, guys? Tenang, ada Winnie the Pooh, guys. Tenang, ada Winnie the Pooh. Gua paham mau kalian. Guys. Gua 360 di atas kursi roda, gitu kan mau kalian, guys. Oke ya, gua coba 360 di atas kursi roda biar kena semua. Gua ambil sini, teman-teman ya. Biar kena semua. Gua ambil di sini ya, guys ya. Nih, gua udah duduk di kursi roda ya. Tuh sendal dapat nyuri di mana, Pak? Di masjid kan. Gua tuker sendal gua, Kang. Bentar, gua balik kamera dulu ya, 360 teman-teman ya. Gila, men, keringatan banget, guys. Ini baru ruangan operasi, guys. Nih beneran. Tetangga orang, Pak. Ini depuh. Nih, guys, gua bener-bener ada di kursi roda nih. Oke, gua duduk di kursi roda, gua 360 ya. Kak One Girl, thank you, berkah selalu, murah rezekinya, alhamdulillah, nyamannya bukan main. Kak One Girl, thank you ya, berkah selalu teman-teman, nyamannya bukan main. Kak One Girl lovers, thank you. Selalu Kak One Girl, thank you. Oke, gua 360 ya. Ingat teman-teman ya, gue bakal jelasin satu hal ke kalian, cuy. Kalian gak boleh takut sama yang namanya jin, guys. Karena jin itu tidak lebih sempurna daripada manusia, teman-teman. Dan ingat satu hal, guys. Apa yang harus kalian ketahui tentang dunia perjinan, guys. Jin itu makhluk ciptaan Tuhan, teman-teman, dimana dia itu diciptakan buat memanipulasi manusia atau buat menggoda manusia, iman manusia, guys. Dan jin itu bisa menyerupai apapun, bisa menyerupai kerasakti, bisa menyerupai ibu kalian, bisa menyerupai diri kalian sendiri, teman-teman ya. Jadi jangan pernah kalian tertipu daya dengan yang namanya jin, guys. Oke? Jangan pernah kalian tertipu daya dengan yang namanya jin, guys. Dan gak boleh takut kalian. Ini gua tetap sambil 360 di belakang, teman-teman, di atas kursi roda. Kepala gua sedikit pusing tapi aman gitu ya. Stay cam naik kursi roda bentar, guys. Ini suasana udah mulai aman di sini ya. Fokus belakang, Wak. Oke lah, gua coba naik aja ya, nggak usah duduk lagi ya. Gila, men, keringat gua, guys. Keringat gua bener-bener. Kang Dang, coba naik tensi, Kang. Lanjut, Kang. Kita coba main ning ya. Mami Molek, thank you. Mami Molek, thank you, Mami. Assalamualaikum. Ya, kata Syarah. Ya, Jibril. Assalamualaikum.
Hantu di sini cemen guys. Hantu Kak Mega, thank you berkah selalu Kak Mega. Hantu yang ada di sini cemen guys. Tenang guys, masih aman guys. Hantunya masih cemen guys. Bentar gua balik kamera dulu ya teman-teman ya. Bentar gua balik kamera dulu guys. Teman-teman ya. Bukan lagi Mami Molek, thank you. Bentar guys, ini pegangan tangan gue agak sedikit susah men, karena gue sekarang megang 2 kamera guys. Mana makhluk goib yang ada di sini, keluar kau. Jangan ngumpet-ngumpet kau. Alhamdulillah nomor 19 harian guys, thank you. Buat kalian semuanya, thank you guys. 19 harian, terima kasih banyak teman-teman ya. Tapi guys, jujur ya, nih kalau gue harus jujur teman-teman ya. Kalau gua harus jujur, gua kayak menemukan eksistensi yang lebih menarik ini ada di daerah sini teman-teman ya. Entah kenapa men. Tadi gua kayak ngelihat ada pocong terbang di sini guys. Kayak terbang gitu guys. Kayak terbang gitu men di sini men. Dan di sini gua beneran kayak merasakan ada aura-aura yang memang menurut gua di sini kayaknya ini ada sesuatu gitu. Halo? Halo? Apaan sih itu cu? Aing kagak paham ini apaan sih men? Apaan sih cu? Apaan coba? Apaan coba guys itu guys? Oke lah, kita pindah dulu ke ruangan Melati 3 ya. Kita pindah dulu ke ruangan Melati 3 ya teman-teman. Setuju nggak? Setuju nggak? Pindah ke ruangan Melati 3, setuju nggak teman-teman ya? Kalau yang setuju kalian typing angka 1 guys. Apa itu Wak barusan kelebat? Aing juga kagak paham men, apaan men? Banyak yang ngelebat, banyak kayak sekelebatan lari nggak jelas gitu cuy di sini cuy. Dan ada cerita menarik itu. Dan ada cerita menarik teman-teman ya. Ada salah satu, astagfirullahaladzim, tembus cok. Rick, ganjan Rick. Itu pintu ada remote control goibnya gitu. Ini pintu kayaknya ada remote control goibnya teman-teman ya. Ya, it's okay. Kencing, gua pengen kencing ini cuy. Gua pengen kencing. Pintu tendang, jangan main tendang-tendang teman-teman ya. Jangan main tendang-tendang guys. Astagfirullahaladzim. Kalian lihat gak men? Buat teman-teman teman-teman RHO, kalian lihat gak guys? Ini banyak sekali yang kelebat-kelebat gak jelas loh men. Dan gue jadi ingat salah satu cerita di sini guys. Gue jadi ingat salah satu cerita yang beredar luas di sini teman-teman, bahwa dulu pernah ada satu keluarga dirawat di sini, dan di rumah sakit ini kayak ada kehidupan men. Dan padahal rumah sakit ini udah terbengkalai. Oh my god, apakah itu sosok-sosok yang ngampirin gua saat ini kah? Halo? Oke lah, gua coba lanjut ya men. Dan eksistensi yang gila itu ada di ruang Melati teman-teman. Sekarang gua coba langsung ke ruangan Melati ya guys ya. Sekarang gua coba langsung ke ruangan Melati ya teman-teman ya. Bener gak guys? Apakah sosok-sosok itu yang memang beredar di kalangan orang-orang di sini? Dan di sini ada toilet juga guys. Dia mau main, wah aduh kalian jangan aneh-aneh cuy. Ini kayaknya bekas apa? Bekas apa? Yang toilet ini kayaknya bekasnya di sini teman-teman. Nah, ini bekas toilet guys. Ini favorit gua toilet. Ini favorit gua toilet guys. Tidak membuang pembalut softtek. Tidak membuang pembalut softtek ya. Gak ada, cuman kayak gini doang teman-teman ya. Oke, kita coba keluar ya.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Mu'min, toh. Di toilet toh, kakunci toh. Kang, gua di toilet kakunci, Kang. Di toilet, Kang, kena jebret, Kang. Aduh, aman, gak kekunci, teman-teman, aman, guys, aman. Tapi gua tegang-tegang, kaki, Tapi gua tegang-tegang kaki, Tegang. Winnie the Pooh, tulungan gua, tuh Winnie the Pooh. Op 360, wah, siap 360 ya. Siap 360. Oke. 360. Oke, kita tutup dulu ya, teman-teman ya. Bentar, gua benerin dulu ininya, guys, biar enakan ya. Lo jangan ikut-ikutan jatuh ya. Ya. Oke, mereka udah ngajakin barbar, teman-teman ya. Oke, pintu gua tutup ya, guys ya. Hati-hati sama jendela ini, teman-teman ya. Kalian harus hati-hati ke 360 dengan jendela ini, guys. Takutnya tiba-tiba kena jump scare di sini. Gua ingetin kalian ya, hati-hati sama jendela ini, guys. Oke, kita coba 360, kita coba balik kamera ya. Kita coba balik kamera, teman-teman ya. Kak Pimega, thank you, berkah selalu. Teman-teman teh, thank you. Ya, habis ini gua keluar ke ruangan Melati 3. Kak Cynthia, thank you. Berkah selalu orang-orang baik. Ingat ya, kalian fokus di jendela tadi, guys. Iya, Kak Mega, thank you. Astagfirullahaladzim, Kak Wangel, itu ada yang ngirim aneh-aneh kereta. Kaleni jangan ngirim kayak gituan, Kaleni, aing takut. Oh gila, men, kepala gua udah mulai pusing, men. Temen-temen teh, kepala gua pesing, teh. Gua butuh teh hangat, bro. Kepala gua pusing. Kak, kepala gua pusing, butuh teh hangat, Kak. Astagfirullahaladzim, kepala gua pusing. Itu apa, cu? Kena tembok. Astagfirullahaladzim, tembok lagi, tembus lagi, cu. Tembok lagi. Kata gua juga tembus, Cok. Astagfirullahaladzim, Cok. Ganjel tembok, Pak. Astagfirullahaladzim, Pak. Anjing, bener kan kata aing juga, hati-hati sama kayak ginian, Cuk. Kata gua juga hati-hati sama kayak ginian, Cuk. Udah, gua balik kamera dulu ya. Cuy ya. Ini waktunya gua keluar, bentar waktunya gua keluar, men. Kepala gua pusing, cuy. Ini loh yang gua anehin, ini nembus tembok, bangke. Ini tembus, acu. Gak punya alat di belakang gua tembus tembok. Ini ruangan segede gaban gini, teman-teman ya. Ini ruangan cuman segede gini, cuy. Dan pintu gua tutupin, teman-teman ya. Ini gak punya alat tembus tembok belakang gua, cuy. Tanpa permisi dia datang, teman-teman ya. Cuy. Bentar ya, keluar, cuy. Tenang ya. Jangan tegang-tegang, cuy. Walaupun si Winnie the Pooh gua tetap tegang, tapi tenang ya. Walaupun gua sedikit tegang-tegang, tapi tenang ya, guys ya. Oke, gua keluar. Harusnya gua bersolawat di sini, teman-teman ya. Tapi ini toilet katanya nggak boleh. Aduh, gua jadi takut, men, buka ini, men.
Gua jadi takut buka ini, men. Wah, ini parah ini. Gak bisa dibuka, Kang. Kang, kenapa jadi gak bisa dibuka, Kang? Bang Wawan, thank you. Kenapa jadi gak bisa dibuka, Kang? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Kang. Tadi pas pertama gue bisa buka loh, Kang. Ini kenapa kedua jadi gak bisa buka, Kang? Astagfirullahaladzim. Kayaknya kunci nggak itu, coba. Paket. Paket kain kapan sama kapasnya sudah datang. Buat pocong kuntilanik silahkan ambil. Anjir, ada suara nangis, cu. Mohon tidak membuang pembalut softtek di kloset. Bentar, bismillah, mudah-mudahan bisa dibuka ya teman-teman ya. Bisa. Bisa saya nanti ke sana, Pak. Kalau nggak bisa saya nanti ke sana. Bisa, Kang. Kenapa tadi susah, Kang? Isi. Gua nggak baca ini, Kang. Tadi katanya di sini isi, Kang. Gua tadi nggak baca, Kang, isi. Ternyata, Kang, isinya kuntilanak, Kang. Istrinya Nyai Kunti, Kang, nggak mau, Kang. Oh my god. Bentar, Kang. Oke lah, kita ke ruangan ya. Kita ke ruangan Melati ya, sesuai janji gua, cuy. Di ruangan Melati itu tempat dimana dulu pernah terjadi orang yang dirawat, tapi yang ngerawatnya itu makhluk goib, teman-teman. Jadi rumah sakit ini kayak lagi aktif aja katanya, guys. Jadi rumah sakit ini kayak aktif seperti biasanya, teman-teman ya. Dan setelah beberapa 1 minggu, astagfirullahaladzim, suwe. Aing lagi ngomong, ngapain pintu ikut jebret-jebret, suwe. Ini pintu punya masalah apa dari tadi sama gua, cuy? Karena gua ketok sekali lagi, maaf kalau gua nggak ketok ya. Paket. Nah, ini menuju ruangan Melati. Oh my god, suasana di sini hening banget, teman-teman. Bisa lo lihat ruangan Melati. Kita coba masukin ruangan demi ruangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khodamul hodam, ya khodamul ruh, ya khodamul jin, ya khodamul jasad, ya rijalul goib. Khususon buat semua penunggu yang ada di sini. Tunjukkan eksistensi kalian melalui apapun itu. Hadir, nampak, wujud. Halo? Halo. Itu dari tadi gue kayak ngeliat ngelebat mulu, temen-temen ya. Bodoh lah guys. Gue pengen kencing, temen-temen ya. Gak apa-apa, gue kencing kan. Kok maaf ya, gue pengen kencing kok, bentar ya guys.
Gua pengen kencing bentar aja teman-teman ya, daripada gua kencing di celana kayak Tommy teman-teman. Aduh, harga diri cu. Bentar ya guys ya. Ngobor bentar, gua kencing dulu teman-teman ya. Mental aman lah. Aman Kang, kencingin nih Kang. Gua yang Alhamdulillah Wak, kedatangan viewer juga dari silaturahmi ke sini Wak. Oke Kang, mantap Kang. Ini ya maaf ya teman-teman, kencing saya nggak bau, mohon maaf ya. Jangan malu-maluin. Kencing saya nggak bau Kang, mohon maaf Kang, kencing saya tidak bau Kang, kencing saya enak Kang ya, baunya enak. Nah di sini ada tempat cuci tangan teman-teman ya, ada tempat cuci tangan guys, dan di sini ada apa itu cu? Apa itu cu? Ngintip-ngintip dia, bintitan lama-lama. Laut ada lubang, coba lihat di lubang Wak. Iya kayaknya dia masuk. Bentar Kang, ini mah pusing kepala gua Kang. Bentar teman-teman ya, aing takut berdarah lagi ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini ruangannya cukup lumayan juga teman-teman ya. Ya, gua boleh bersalawat bentar ya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi fangfana bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fangfana bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Oke teman-teman, gue bersolawatan hanya buat menenangkan diri gue teman-teman ketika gue dalam keadaan panik seperti ini guys. Dan ingat men, ketika kalian lagi dalam suasana gelisah, ketika kalian lagi dalam suasana yang gak enak teman-teman, buat kalian yang beragama muslim silahkan kalian bersolawat guys. Dan sekarang gue coba ke ruangan Melati 3 teman-teman ya. Ada 1, 2, 3 kayaknya ini guys. Kita tinggalkan tempat ini ya men ya. Oke, kita coba tinggalkan tempat yang ini teman-teman ya. Dan ini ada ruangan Melati 1 guys. Kita coba masukin ruangan demi ruangan yang ada di sini ya. Kita coba masukin ruangan demi ruangan yang ada di sini teman-teman ya. Coba dulu ke Melati 1 sampai kita endingnya ada di Melati 3 teman-teman. Dan jika lo memang gak ada interaksi apapun, berarti gua pemenangnya guys. Aduh, Kang 5% Kang, baterai Kang. Guys, baterai yang gua 5% lagi guys. Baterai yang gua 5% lagi guys. Kalau mati silakan kalian mampir ke TEH ya. Baterai gua 5%. Coba kasih power bank sini 1. Bentar teman-teman. Sumpah men, 5% lagi. Coba cepetan Kang. Ini pasti mati Kang. Cepet. Ini pasti mati bentar teman-teman. Baterai gua 5% lagi guys. Bentar ya teman-teman TEH ya. Nanti kalau tiba-tiba yang gua mati silakan kalian mampir ke TEH guys. Gua nge-host di TEH ya. Bentar cu. Powerbank cepet, lari. Powerbank lari. Habis guys, gua nggak ngecek cuy.
Gini, kalau HP Samsung 5%, cu. Aduh, 4%, cepetan nih, 3% meninggal ini. Bro, cepet bro. Cepet yuk. Ya, gitu Pak. Oke. Mana. Bisa, oke. Di jalan pocong nanti ya. Ya Pak Edri kan dipocongin ini udah Mana bro? Gak masuk bro. Gak masuk bro. Hah? Wah, handphone gua panas ini, udah nggak bisa dicas ini. Kendorin dulu. Masuk? Nggak masuk. Guys, kalian pindah ke TH ya. Kalau kalian pengen lihat ekspor gua, pindah di TH ya. Beli HP baru ya, doain aja lah. Nanti gua beli HP baru, teman-teman. Nggak masuk, main mati ini pasti. Coba pakai kabelnya ini nanti. Takutnya kabelnya itu. Nggak mungkin kabelnya cuy. Panas handphonenya ini. Bentar guys. Nggak masuk bro, udah mati nih ya. Oke guys, yang di RHO pasti mati ya teman-teman. Gue ucapin makasih buat teman-teman yang bantu support ya. Pasti ini mati guys, beneran ini mati pasti 2% dan nggak nyala casan cuy karena kepanasan teman-teman. Oh ya guys, mohon maaf guys. Kang Dang boleh tuh pakai handphone yang Kang Dang dulu. Ganti langsung live-in di sini Kang. Apa boleh. Ayo Kang, siniin Kang. Boleh. Pakai handphone saya ya udah pulang. Maksudnya mati langsung live lagi. Iya. Tim Explore Horror ya, Tim Explore Horror. Tim Explore Horror, kalian silakan ke sana teman-teman. Ini pasti mati cuy, 2%. Bentar ya, gua sambil nungguin Kang Dang. Nah, ini kandang. Pak Edri jadi dipocongin lagi kan? Pak Dua. Lu yang dipocongin. Guys, setuju nggak si Doyok kita kena pocong guys? Pak Edri. Iya bener men, bukan karena apa-apa. Ini handphone gua tinggal 2%. Ini pasti meninggal ini handphonenya cuy. Ini pasti meninggal, sorry men, karena panas. Paling nanti gua ke Kang Dang dulu ya, bentar ya. Kita pakai handphone Kang Dang teman-teman. Si Doyok pocongin, setuju nggak guys? Dari tadi ngomong pocong-pocong mulu guys. Kan mau dipocongin itu Pak Edri. Ya udah, lo di sana pocongin lah. Enggak, Pak Edri. Di Melati 3 lo mau dipocongin nggak? Enggak mau Pak Edri. Ini ada kan yang ada temennya aku balik. Pokoknya si Doyok kita pocongin lah. Doyok ngomong terus dari tadi guys. Si Doyok ngomong pocongin mulu, pocongin mulu. Si Tommy sekali-sekali. Udah lu aja lah sekalian lah. Ngapain nyuruh orang? Tommy atau Jerry Pak? Ngapain lu nyuruh orang? Lu aja yang dipocongin yuk. Enggak. Gua mau kencing gimana ini? Gua kencing dulu ya. Lu kok kencing? Udah datang. Aduh. Oke teman-teman, silakan kalian ke tim Explore Horror sebelum nyala dulu ya. Ini gua mati teman-teman ya.